Ассалаумағалейкум, қымбатты телекөрермен, эфирде спортсмен хабар және оның жүргізушісімен әдеттегідей Алтыназар Нағмет. Таеквондо шығыс күрестеріне жататын ұрыстық спорттың бір түрі және Корей халқының ұлттық спорты ретінде баршаға мәлім. Бұл спорт түрі ежелгі Корей қағидаларына, күрес түрлеріне сүйенеді. Бірақ қазіргі таңда таралған таеквондоның қалпы 20-шы ғасыр шамасында пайда болған деседі. Таеквондо спортында әрбір спортшының аяғы мен қолы қатар жұмыс жасайды. Және мақсаты сайыс барысында кез келген әдіс тәсілді ұтымды жақсы жасай отырып жеңіске жету. Енді бұл спорт түрі туралы бізге толыққанды түсіндіретін Қызылорда облысы бойынша таеквондо спортынан аға жаттықтырушы Николай Карноскин айтып беретін болады. Қалыңыз қалай? Бірінші сұхбатымызға дайын болсақ, алғашқы сауалымызды қойып бастасақ, бұл спорт түрінің тарихы жайлы айтып беріңізші. Қашаннан бастап, бұл қай елде пайда болған және біздің Қазақстанда қашаннан бастап басталған? История таеквондо зародилась в Южной Корее. Корни идут оттуда. Боевое искусство, преимущественно, которое у нас упор делается на ноги. Почти до 80% у нас идет удар ногами. Вот. Конечно, изначально применялось как ставил на вооружение у армии Южной Кореи, Северной Кореи, боевое искусство. В Казахстане этот спорт существует уже около 30 лет. Мы добились успеха, конечно, и на мировой арене. Во всем мире знает Казахстан. Ал Қызылорда өңірінде қашаннан бастап басталған? У нас почти одновременно с становлением Казахстанской Федерации таеквондо у нас уже на то время существовал клуб, назывался «Монада», один из старейших клубов в Казахстане. Даже могу сказать, что первый клуб в Казахстане. Уже в то время, в далекие годы, наши спортсмены-казахстанцы выступали на соревнованиях СНГ, на международных соревнованиях. Поэтому у нас традиции таеквондо одни из самых, не то что лучших, но одни из самых первых по Казахстану. Вот. Ну и мы стараемся придерживаться, держать марку, соответствовать истории. Вот. Как клуб «Монада», если сейчас старожилы таеквондо, все его помнят. Все помнят тех спортсменов, которые сейчас воспитывают нас, меня в свое время и молодое поколение. Ал енді бұл спорт түріне жалпы неше жастан бастап қабылдайсыздар? Все зависит от ребенка. Если у ребенка желание есть, видно сразу, глаза горят, то в 4-5 лет это нормально. Конечно, нагрузки им не даются, идет общее как развивающее таеквондо, больше игровых на координацию, укрепление опорно-двигательного аппарата. Но самое главное, в этом возрасте прививается ребенку основы таеквондо. То есть это субординация, дисциплина, уважение, отношение к старшим. Вот это все идет вот с 4-5 лет. Уже потом, когда уже наступит время ему уже для нагрузок, когда его организм подготовится, тогда уже процесс пойдет очень легко и спокойно, потому что он будет знать, как вести себя в зале, как вести себя по отношению к старшим ученикам, к тренеру. Вот. Поэтому 4-5 лет это уже хорошо. Ал енді бұл спорт түрін толыққанды үйреніп шығу үшін қанша уақыт кетеді? Қанша уақытта үйреніп шығуға болады? Есть две версии, это талант и труд. Есть спортсмены талантливые, которые через год, через два уже начинают гореть, как яркие звезды. А есть спортсмены, которые потихоньку идут, шаг за шагом, из года в год. Через пот, через кровь, через слезы они этот путь проходят и становятся сильными. Но опять-таки сам дух таеквондо, само его воспитание изначально не то что сделать чемпионами, а чтобы из ребенка вырос достойный человек.
чтобы он относился, соответственно, философии тэквондо. Задача наша стоит в этом. А если мы видим, что он может задатки чемпиона, мы его, конечно, уже поддержим, уже отдельно ведем. А так основная задача, чтобы ребята пришли, провели здесь время, укрепили свое тело и в будущем, с учетом дисциплины, субординации и уважения, они стали людьми, за которых не будет стыдно. Ал енді осыншама қағидалардың бәрін бойына сіңіріп, осы жаттығу алаңында өзінің терін шығарып, қазіргі таңда біздің Қызылорда облысы бойынша қандай спортшыларымыз биік белестерді бағындырып жүр? И всех хороших спортсменов перечислять, конечно, много у нас. Есть призеры мира по юниорам, по взрослым, есть чемпионы Азии. У нас много, честно, спортсменов. Основной состав, конечно, сейчас в данный момент тренируется взрослая команда. Вот, готовимся на кубок. Сейчас к ним подключится молодежная команда. Есть участница Олимпиады Айнур Избюгенова. Вот, участницы мира, Азии, вот девочек Ботагос Капанова, Орунбек Жандос, тяжелой весовой категории, Жубанов Перизат. Из молодежного состава, конечно, Мейрамбек Наргиз, Казнабек Нурай, ну еще много у нас. Ал енді бұл спорт түріне біздің Қызылорда облысының спорт басқармасынан қандай қолдаулар көрсетіліп жатыр? Бұл спорт түріне нендей жағдай жасалған? Конечно, само развитие спорта тэквондо. Вот буквально последние 7 лет у нас большой рост пошел. Почему? С чем связано? Тоже вот анализируя. Вот. На протяжении последних 8 лет у нас в каждом уголке нашей области, в каждом дюша, в аулах, в клубах, практически везде есть секция тэквондо, как олимпийского вида спорта. И это дает большой толчок для развития спорта в целом. Конечно же, при поддержке управления физической культуры и спорта это возможно такое развитие. Открывается отделение, молодые тренера выходят на работу, набирают детей. То есть массово создается, в основном у нас очень много детей занимается по району. И вот эта массовость дает возможность старшим тренерам уже вести селекцию детей, отбор и уже смотреть задатки ребенка. Потому что конечно, что говорить, из 1000 детей только несколько детей могут показать результат достойный. Вот. Задача тренеров, конечно, отобрать их, заметить и уже с ними вести отдельную работу. Ал бүгін Қызылорда облысы бойынша санға шаққанда қанша спортшы осы спорт түрімен айналысып жатыр? Если придерживаться статистики, вот я тоже нет анализирую, собираю информацию по группам. В среднем где-то, если по всей области, я думаю, более 4000 спортсменов занимаются. От 4-5 до 27. Есть у нас и ветераны, есть кто раньше занимался. Вот очень приятно эти цифры самому осознавать, потому что есть города, которые покрупнее нашего. Мы с ними идем одинаково. Вот. Опять-таки, благодаря то, что и тренерский состав у нас сборной области такой горячий работает, и тренера относятся с пониманием. Ну, это все, конечно, благодаря тому, что идет массовость. Біздің осы таэквондо спортынан жарыстар қаншалықты жиі өткізіліп тұрады? Біздің Қызылорда облысында, республикалық деңгейде, халықаралық деңгейде. Из-за того, что сейчас пандемия на свои отпечатки наложила, вот эти 2 года очень много турниров было отменено, республиканских, международных, областных. И сейчас, конечно, мы пытаемся за любой турнир хвататься, потому что ребята уже соскучились по соревнованиям, теряют это чувство соревнования. В данный момент мы проходим этап подготовки к Кубку Казахстана. Мы сейчас планируем международный выезд за рубеж, в Ташкент. Будем готовиться там, перед Кубком Казахстана. Также будет молодежная сборная, опять-таки, повторяю, сейчас присоединиться к ним. И тоже намерены выехать в Ташкент, тоже совместные сборы.
уже сильная команда Узбекистана. Хотим опытом обменяться. Вот. Основной старт — это сейчас у нас кубок по взрослым и отбор по молодежным. Ал енді осы спорт түрінің маған шартын, ережесін айта өтсеңіз. Жарыстарда қалай болып жатады, жаттығуларда қалай? Ну, по правилам тэквондо Всемирной Федерации поединок длится 3 раунда, по 2 минуты каждый и 1 минута перерыв. Также есть у нас 4-й раунд дополнительный, когда если в течение 3 раундов победитель не выявлен, то 4-й раунд на основании золотого очка, Golden Point, выявляется победитель. То есть дается 1 минута, и кто первый забирает балл, тот и победитель. Ол тең дәрежеде түсіп қалған жағдайда ғой, кім бірінші соққы жасайды, Да. сол жеңіске жетеді. Да. Түсінікті. Енді біздің спортшыларымыз бізге бір жарыс үлгісін көрсетіп берсе, бір сайыс үлгісі ретінде біз қазір екі спортшыны ортаға шығарып көрсек. Пика, Бота, кел. Вперед. Кине. Тюбей. Да. Основные баллы зачисления в тэквондо. 2 балла удар в корпус. Типаль. Точное попадание 2 балла. Типаль ульгуль. Баска. За это дается 3 балла. Удар в корпус со разворота. Тычаги. 4 балла дается. Удар со разворота в голову. В тифури. Просто тифури. Ага. 5 баллов. И удар джумок. Қолмен де соққы. Колмен 1 балл. Основные правила. Осыншама әдіс тәсілді қайта жасап, көп ұпайға жетсе, белгілі бір ұпайға жетсе, уақытынан бұрын жеңіске жетуге болады ма? Әлде міндетті түрде 3 раундта да шығу Нет, керек предварительные поединки 20 баллов и выше — это же досрочная победа. Бірінші раундтың өзінде 20 ұпайдан После второго раунда. Или же нокаут. Түсінікті. Ендігі кезекте бұл спорт түрінің басқа спорттардан айырмашылығы қандай? Бұл спорт түрі нені үйретеді спортшыға? Есть основные направления тэквондо. Вот. Есть олимпийский, Всемирная Федерация. Есть также очень сильная федерация ИТФ. И еще есть федерация ГТФ. Разница в том, что, допустим, у нас преимущество дается ударным ногам, и мы выступаем в защитной экипировке. На примере ИТФ защитной экипировки нету, но перчатки. У них более жесткий контакт руками. У нас в основном упор делается на ноги. И, конечно же, по олимпийским требованиям все должно быть безопасно. И у нас поэтому очень много щитков, защитных элементов, корпус, шлем, капа. Ал енді осы киім үлгісі жайлы айтып өтсеңіз, көрермендерге де түсінікті болсын, толықтай бір киім үлгісін маған түсіндіріп өтсеңіз. Ну, это рубашка как элемент корейской национальной одежды. Они вот просто вот взяли у них из национальной. Белый цвет означает то, что это начало. Да. Он такой нейтральный, да, цвет. Есть другие цвета, но изначально белого цвета. Но основная экипировка тэквондо — это перво-наперво это щитки голени, предплечья, протектор. То есть протектор сам по себе показывает ударную часть. Удар в спину запрещен. Поэтому вот боковые. Тек ішке ғана соққы жасауға болады. Бандаж паховый обязательно, как для мужчин, так и женщин. И шлем, и капа. Капа обязательно. Вот это основная экипировка тэквондо. Мен енді көрермендерге түсінікті болу үшін мен де осы спорт түрін үйренсем деймін. Біршама уақыт кететінін білем әрине, бірақ көрермендерге қызықты болсын, маған да бұл спорт түрінен бір алған сабағым болсын, осы спорт түрін маған үйретсеңіз. Хорошо? Ал арнайы киім үлгісін киіп алдық, енді үйретіп бастасаңыз. Любая тренировка начинается с поклона. Первый поклон. Команда. Вперед. Кюне.
Бұл сәлемдесу ғой, Салем. қарсыласқа. Это основа. Ну, основной удар тэквондо называется он толичаги. Вот. Давайте вначале станем в стойку. Бұл беріп жатқан пәрмендеріңіздің барлығы корей тілінде ғой. Я. Терминология корейская. Почему как бы дань уважения виду родоначальникам спорта, это название ударов на корейском языке. Доличаги. Давайте. Встаньте в стойку. Стойку. Вот. Мен оң аяғым. Оң аяқайым. Колено наискосок. И выхлест. Выхлест. Вот. Отлично. Ну-ка попробуй. Теуіп көрейік. Давайте. Вот. И туда. Дальше. Қаттырақ беру Да. керек, соғу керек. Вот. Вращение на опорной ноге. Чтоб... Возмах. Смелее. Вот. Еще. Отлично. Отлично. Все, вы в нашей команде. Бірінші соққы жасағанға жақсы шығып жатыр дейсіз. Да, это основной удар в тэквондо. Очень много баллов с него берется. Он самый распространенный удар. Ішке соққы жасауға арналған жаттығу ғой бұл. Да, он наносится как в корпус, так и в голову. Боковой удар. Бұл таеквондо спортында екі аяққа да бірдей жұмыс жасау керек. Конечно, конечно. Сол жақпен, оң жақпен тепсең де, сол жақпен де дәл солай. Тоже спортсмен говорит, правша, левша. Нету тэквондо правша, левша. Ты двумя ногами должен владеть идеально, одинаково. Есть предпочтение в стойке, но если знаешь, что он явно левша, явно правша. Если, конечно, встречается такой соперник нам, то под него можно подобрать тактику. Можно выключить его основную ногу непосредственно тактикой. Но своим спортсменам говорю, две ноги должны быть как это. Айла тәсілі арқылы қарсыласты жеңуге мүмкіндік бар дейсіз ғой. Сондықтан екі аяқпен де бірдей жұмыс жасау керек. Бұдан өзге де соққыларды үйреніп көрсек. Ол жоғарыда теуіп жататында соққылар болып жатады ғой, қолды көтеріп. Оған енді міндетті түрде аяқтың растяжка деп айтамыз ғой, созылмалысы жақсы болу керек шығар. Да, удар в верхний уровень, почему за него дается много баллов? Потому что он считается сложным в исполнении, технически сложный элемент. Тем более, если это вращение. Почему за удар с вращения 5 баллов дается, а за обычный 3 балла. Да, он сложный, но со стороны кажется сложным, на самом деле все очень просто, очень легко. Здесь просто нужно, если в корпус колено стоит в таком положении, то в голову просто надо выше поднять и выход. Ну попробуем. Давайте. Вот уровень головы. Хоть жива сразу. Выше. Вот и все. Бұның барлығы Растяжка, вот ты спрашиваешь про растяжку. Растяжка, есть статическая и динамическая растяжка. В данном случае при ударах мы пользуемся динамической растяжкой. То есть не обязательно здесь даже, честно, по секрету, водители многие услышат, мы от детей требуем шпагат. Это хорошо. То есть динамической растяжки плюс. Но если нет шпагата до конца, здесь все равно дети бьют в голову. Тут динамическая растяжка. Потому что при движении мышцы эластичные, поэтому могут ударить в голову. При этом могут не сидеть на шпагате. Ничего страшного. Секіріп арқылы да жасауға болады ғой. Прыжковые элементы, да, очень сложные, поэтому мы не будем с вами сейчас их делать. Вот. Конечно, приветствуется прыжковые, да, есть у нас и прыжки. Как и в любом виде спорта, идет от простого к сложному. Вот некоторые водители приходят, я говорю, мы его учим ходить. Они спрашивают, как учите ходить? Я говорю, просто как нужно для тэквондо. Нет особенно, но есть отличия. Движение, в динамике, в степе. Потому что степ – это основное, что нужно усвоить в тэквондо. И всем детям это степ. Просто степовать, спокойно, легко. Это наша база, основа. Нету степа, нету тэквондиста, как говорится. Вот. Конечно, начинают дети вначале с координации движений. То есть необходимы кувырочки, тоже колесо, игры, развивающие игры. Постепенно к ним добавляется сложный элемент поднятие колена. Вначале бьют низко, потом повыше. Потом идет соединение ударов из 2 по 3 удара.
То есть со временем, когда у них координация движения улучшается, тогда идет уже, добавлять сложные элементы. Ну, на это уходит, я думаю, если новенький придет, через полгода он может освоить основные элементы. Потом со временем, конечно, но тренер всегда смотрит на ученика. Если он может это делать, он ему даст эти элементы. Если рано, он его притормозит, потому что можно получить небольшие травмы, растяжения, вывихи. Вот. Это все индивидуально. Ал бұл жарыс барысында, бұл спорт түрінде жарақат алу қаншалықты жиі кездесіп жатады? Есть, конечно, травматизм у нас очень высокий. В каком плане? То, что очень много травм такие на растяжение в основном. Мы как бьем ногами работаем, бывает нога в ногу вхлёст, очень больно. Особенно если в голень, колено попасть, конечно, травмы серьезные бывают. В основном это растяжение, вывихи. Учитывая то, что у нас немножко поменялись правила тэквондо, когда ввели электронную систему, он не стал таким травматичным, как раньше был. Раньше, допустим, на соревнованиях, если несколько спортсменов в гипсе ходят, это нормально. Сейчас такое редко, потому что правила поменялись немножко. Қазір барлығы очкоға жұмыс жасайды дейсіз? Да. Сейчас можно брать электронный протектор, точно попал, очко взял и больше. А раньше, конечно, когда этого не было, там была драка. Там нужно было драться. И там, конечно, уже там был совсем немножко другой тэквондо. Тағы да басқа да жаттығу түрлерін жасап көрсем. Есть этот удар тифу рычаги. Его бьют тоже редко, потому что он сложный. За него дают 5 баллов. 5 балл. 5, да. Құрметті көрермен, онда мен жаттығу арқылы қазір 5 пайға қол жеткізуге тырысып көрейін. Ал, кет. Оң аяқпен тебу керек қой. Да, вращение. Вот, нормально. Еще раз. Секіріп тұру керек қой? Не обязательно, можешь с места. Отлично, 5 баллов. Енді сол аяқпен тебіп көру керек. Сол аяқпен тебіп көрейін. Можно. Давай. Отлично. Отлично. Это удар тифу рычаги. На 5 баллов. Вот хорошо получается, между прочим. Енді бір аздаған болса да жаттығу түрлерін үйреніп көрдік. Енді жекпе-жек барысында көрсек. Бұл енді мен кәсіби бұл спорт түрін қатты меңгеріп алған жоқпын. Дегенмен де көрермендерге түсінікті болсын, бір спортшымен жекпе-жекке түсіп көрсем. Тебе. Сейчас. 3 балла. 3 балл. Да. 3 пайға ие болды ғой. Два-три удара соединяйте. Комплекс. Вот отдать. Раз. Еще можно. То, что сейчас у спортсменов, уже, которые, может сказать, профессионалы, вот эти элементы доводятся до такого автоматизма, что иногда ноги сами делают. Автоматически же знают. Уже, потому что доли секунды нужно, чтобы принять решение, а тело уже готово. Уже иногда бывает такое, говорят, автомат. Уже тело само бьет. Бұл автоматты түрде соққы болған, онсыз да белгілі болды. Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп тұрғандай өте жақсы шыққан тәсілдердің бірі болды маған. Бұл да бір сабақ болсын. Енді тағы да көрсек. Сложно сравнивать. Опыт есть опыт. Но одиночным ударом тяжело цель достигнуть. Надо комбинировать в 2-3 удара. И нет, есть обмануть соперника. Алдау тәсілі арқылы. Да. Сделать ложное движение, как мы называем, поднять ногу или вытянуть соперника. Ложное движение, допустим. Вот. Обычный степ, ногу поднял, степ, вот. Ложим много элементов. Есть также кат. Рукой, ногой.
много элементов. Екі-үш тәсілді қосу арқылы Конечно, екі-үш ұпайға бірден алдыға жетуге да, болады ғой. да. Потому что за один элемент можно как? Бір балл, еще екі, үш балл общий. Жақсы түсінікті. Ал менің жаңа осы жекпе-жекте шыққан маған қандай баға бересіз? Двигаешься хорошо. Вот. Пока на данном этапе это нормально, уже движение есть. Уйти от удара тоже нужно уметь. Поэтому смещение, в принципе, правильно сделали, круговое смещение, не по прямой, потому что спиной ты не убежишь никогда. Все время уходить с линии атаки. Вы еще это делали? Нормально. Бұл жаттығу арқылы да алдағы уақытта жетістікке белгілі бір нәтижеге жетуге болады дейсіз ғой? Да. Николай мырза, сізге көптен көп рахмет айтамыз. Бүгінгі бағдарламамызда біз таэквондо спорты жайлы біраз мағлұмат жинадық деп есептейміз. Алдағы уақытта спортшыларыңызбен бірге үлкен жетістіктерге жете беріңіз. Спасибо, что обратили внимание на таэквондо. Спасибо за внимание. Вам большое спасибо, что посетили нашу секцию. И зрителям добро пожаловать. Приходите на секцию таэквондо. Я, қымбатты телекөрермен, осымен біздің спортсмен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Сіздерге бүгін толымды ақпарат бердік деп есептейміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.